Ar ddiwrnod olaf y ffilmio, does dim sicrwydd o hyd, ac awn ofyn y cwestiwn yn union gyrcholi Gaddafi. Mae yn casau cyfryngau'r gorllewin, ond o leia mae'r bws o'r tro hwn yn mynd i gyfeiriad y baracs. Mae'r anialwch yn ôl Gaddafi yn eich dysgu chi i ddibynnu arnoch chi eich hunan. Yng ngardd y baracs felly, y mae'r babell Bedwin yn ei atgoffa o hynny. Dan ddyfyniadau'r llyfr gwyrdd ar y cynfas, y mae'n croesawu ymwelwyr tramor, a rhan fwyaf o'r rheini hefyd yn chwilradwyr o ryw fath. Roedd anhrefn ein cyfweliad ni yn adlewyrchu'r ffaith fod Libya yn ymlacio. Doedd na ddim sôn hyd yn oed am warchodwyr arfog yn y babell, ond fuodd Gaddafi ddim yn hir cyn dechrau bytheirio yn erbyn Reagan a Thatcher. نرفض أي علاقة مع تاتشر ومع ريغن باعتبارهم قتلة ومجرمين. We opposed any relations between ourselves and the United States and Britain because they are killers and murderers. And we opposed to any relations with Thatcher and Reagan because they are the killers, the murderers. Os oes modd cael gwared a Thatcher felly, does dim problem adfer cyfeillgarwch a phobl Pryden. Lle mae America yn y cwestiwn, mae Reagan yn gachgu a mae fod yn gwrthod dod i sefyll i brawf yn Libya ar gyhuddiad o fod yn derfysgwr. And he's coward and he's not handling his responsibilities. And I challenge him to come and stand trial. Can I turn to the question of relations between Libya and Britain? The Colonel is aware that in Britain, the government and the British press claim that Libya is supplying arms and explosives to the IRA. What is the leader's answer to that? احنا نعتبر قضية مالرندا قضية تحرر وقضية عادلة. We consider that the cause of Irlanda, it is a cause of liberation and it is a just cause. والجيش الجمهوري يعتبر حركة تحرر. And the Irish army, it is a liberation movement. ما فيش إلا المقاومة. There's no other way except resistance and struggle. Mae Gaddafi o'r farn y bydd rhyddhau Gogledd Iwerddon yn arwain hefyd at rhyddhau Cymru a'r Alban ac am ryw reswm Lloegr hefyd. And the resistance of the British in Northern Ireland, it will end in itself. The division of Britain in itself, in Wales and Scotland and England. Again, whilst we are here this week, the British government is claiming that Libya provided the explosives that killed 8 British soldiers 2 weeks ago. Does the leader have an answer to those allegations? They are being made now in Britain whilst we are here this week in Libya. Y tro yma, mynodd Gaddafi gyfieithiad o'r cwestiwn. Pwysleisiodd mae safbwynt gwleidyddol sydd gan Libya ar Iwerddon. A chawsom mae'n hatgoffa eto nad oes ganddo farn uchel iawn ond prif weinidog ni. And Thatcher is the one who killed these soldiers and she will kill more. And she is the criminal and she is the murderer. And she is the terrorist. And the Irish is struggling, and so she's responsible for the death of any British soldiers in Northern Ireland. And she ought to be trialed on that. Is the leader saying that, therefore, that Libya does not supply the IRA with explosives and with guns? If you have any evidence, then prove it. We have no evidence. And I don't believe that arms are difficult or impossible to get. Gaddafi felly, yr un mor ddrygionus ag arfer. Fe glywson ni o ffynhonnell agos ato ei fod bellach wedi ei berswadio nad oes unrhyw beth i'w ennill o roi cymorth i'r IRA. Am fod Llywodraeth Pryden yn cymeryd safiad mor gadarn yn ei herbyn. Ac ar y weithar rhethreg arferol, mae'r hinsawdd newydd yn Libya yn awgrymu cyfnod o sefydlogrwydd i'r wlad yn fewnol ac o ran anturiaethau tramor. Nod swyddogol Gaddafi o hyd fodd bynnag yw newid y byd trwy chwilradau gwyrdd.
Diw neu ala yn unig awyr felly, beth yn union y gwneith y dyn yma nesaf. راهي القرايه بالانجليزي والدراسه فيها شيء ما تفرق شيء